بسم الله الرحمن الرحيم. وعنه, шу Абдуллагь бин Амр ибнул Ас радияллагьу ангьу дагъы да айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: «ليس الواصل بالمكافئ». Къардашлыкъны юрютеген адам ол адам тюгюлдюр, оьзюгер яхшы болгъанда къайтарышын этеген, оьзю де яхшы болагъан. «ولكن الواصل», гертиден де къардашлыкъны юрютеген адам, «الذي», алай адамдыр, «إذا قطعت رحمه وصلها». Оьзюню къардашлары оьзюню гесген заманда, оьзю къардашлыкъны юрютеген. Гьали бизде нечикдир? Узукълар бара, бир-бирине барагъанлар бир-бирине бара. Амма бармайгъаны къала къыямат гюн болгъунча еринде. О къардашлыкъны юрютеген адам тюгюл дей. Къардашлыкъны юрютеген адам шу оьзюгер гелмейгенине де гиреген адам. Гёрдюнгмю? Бу, о, озокъда, къардашлыкъны юрютеген адамдыр о. Камил къайдада юрютегени болуп токътай, оьзюню гесгенлерини де юрютсе. Да, гелмейгенлерине де барасан. Сени гери урса да, сени айырса да, уьлешегенде бир затны, а сен айырмайсан. Гёрдюнгмю? 324-нчю гьадисде Айшат радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: «الرحم معلقة بالعرش تقول من وصلني وصله الله». Къардашлыкъ Аллагьны аршы булан байлангъан. Нечик къайдагъы затдыр арш. Ва айтма да айта: «من وصلني», ким мени тутса, «وصله الله». Аллагь ону тутсун деген заманда Аллагьу Таала биле маънасы недир? Аллагь огъар рагьму этсин деген маъна. «من قطعني», дей, ким мени гессе. Гьали къара, о байлангъан зат деп гелтире чи, сыпатлай. Ону бир гесип болагъан зат йимик, аркъан йимик. Ким мени гессе, то есть юрютмесе къардашлыкъны, «قطعه الله», Аллагь оьзюню шо яхшылыгъындан магьрюм этер деп айта. Нече дин тутгъан буса да, Аллагьны яхшылыгъындан магьрюм адам болур дей. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадис, бизин чакъырагъан къардашлыкъны юрютмеге ва бизин бек къоркъутагъан къардашлыкъдан айрылмагъа. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик 325-нчи гьадисге. Бу къатун гиши эрден ихтиярсыз бир-бир затлар бар яратагъан. Гьали уьйден садакъа этмеге. Не затлардыр? وعن أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها. Муъминлени анасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю Маймунат, أنها أعتقت وليدة ولم تستأذن النبي صلى الله عليه وسلم. Бир яшны азат этген, Пайхаммардан изну алмагъан кюйде, оьз янындан. فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню янына гелеген гюн болгъан сонг, оьзюню янына гелеген гюн бола чы гезиклерден. قالت, Маймунат айта, радияллагьу ангьа: «أشعرت يا رسول الله, сен билдингми, гьей Аллагьны элчиси, أني أعتقت وليدتي, мен азат этдим, йибердим мени шулай къарабашымны, къарабашымны». قال: «أوفعلت, этдингми дагъы?» — деп сорай бугъар. قالت: «نعم, этдим», — деген, азат этдим деген къарабашым. Уьйде онгайлы эди чи, о къатунну янына баргъанда къуллукъчусу бар эди, арив къарабашы бар эди. قال, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар не айтгъан? «أما إنك لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك». Эгер сен шону, деп айта, сени къара азат этмей, сени ана якъдан анангны эркъардашлары бар чы, дядькаларынга берип къойгъан бусанг, дей, сагъа зувабы кёп болур эди. Гёресен, мунда маъна недир? Рабинаны освободить этмек бек сыйлы зат, дюр чю. Амма шу освободить этгенден де артыкъ бола эди, сени гьажатлы къардашларынг бар эди. Олар къарап тура, гьажатлы, ким кёмек эте деп. Къардашлыкъны юрютюп, агъаларынга, ма, сизге шу рабина деп берген бусанг, шу сагъа артыкъ болур эди деген. Мунда да англата бизге, охугъанлагъа сорасанг, къайда зувап болагъанны яхшы биле. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа англатды, сорагъан бусанг магъа деп. Амма гери урмады, неге этип къойдунг магъа сорамай деп. Неге тюгюл эсе, къардашлыкъ юрютмек де бола онда, уьстевюне бир садакъа этген адам йимик боласан. Сонг да о, гьали къара, эрден ихтияр алмаса да ярайгъанлыкъны аламаты оьзюнюки болгъан. Къара, «وليدتي», мени къарабашым. Пайхаммарныки тюгюл о. Гьар къатун гишини оьзюню пенсиясындан садакъа этме ихтияры бармы? Бар чы, эрден сорамай. Неге? Оьзюню мюлкю. Амма эринден ихтиярсыз эрини мюлкюнден бермеге ярамай. Эри рази болагъан аз-маз, гьали чаплекке, аз-маз затгъа тюгюл эсе. Эри рази болмас мисалны чыгъармагъа ярамай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.